Primero se rompen los 2 huevos. Pone sal y pimienta. Y se baten bien rompiendo con el tenedor. Quede uniforme todo. Después se pone a calentar aceite en el sartén. Yo aquí le puse muy poco, así que lo voy a poner un poquito más. Poco aceite. Se esparce por todo el sartén. Ya que esté lo suficientemente caliente, se añade el huevo. Voy a subir un poco la flama para que empiece a cocerse más rápido la superficie del huevo. Y podré extenderlo bien sobre todo el sartén. Ahora empiezo a despegar los bordes ya cocidos. Y dejo que entre más huevo a las áreas que acabo de liberar para que se cosa. Ahora despego los bordes. Se despega bien todo para que se pueda mover y se pueda voltear. Lo llevo al borde al borde del sartén para que pueda voltearse más fácilmente sin romperse. Y empiezo a hacer un doblez por el otro lado. Hago otro doblez con cuidado de no romper. Y hago el último doblez. Solo espero un poco para que no se cosa demasiado el centro y que no se caramelice. Ahora solo lo sirvo. Lo decoro con 3 chiles serranos. Y así es como queda la superficie de mi omelette. Ahora voy a cortar para ver cómo quedó el centro. Aquí quedó.